Y llega desde la Universidad Nacional del Perú, Pedro Ruiz Gallo, en Lambayeque, un nuevo episodio en De Visita a las Ciencias Básicas. Con ustedes, nuestro amigo de Facebook, @MHResidentado. Ruidos cardíacos. Los dos primeros ruidos cardíacos son de alta frecuencia y se deben al cierre de las válvulas cardíacas. El primer ruido, al cierre de las válvulas auriculoventriculares, quienes son la válvula mitral y la válvula tricúspide. Y el segundo ruido se debe al cierre de las válvulas semilunares, la válvula aórtica y la válvula pulmonar. El orden del cierre sería mitral, tricúspide, aórtica, pulmonar. Mitral, tricúspide, aórtica, pulmonar. Bien, primer y segundo ruido. Primer ruido, mitral, tricúspide. Segundo ruido, aórtica, pulmonar. En ese orden. La intensidad del primer ruido se verá aumentada en el caso de tener un intervalo PR corto o típicamente en la estenosis mitral reumática, y puede estar disminuido en casos de bloqueo auriculoventriculares de primer grado o PR largo. En casos de hipertensión de los circuitos sistémicos o pulmonares, la intensidad del primer ruido y el segundo ruido están aumentadas. Durante la inspiración, al llenarse las cavidades derechas de sangre, el cierre de las válvulas tricúspide y pulmonar se retrasa, por lo que el primer ruido y segundo ruido se desdoblan, lo que se denomina desdoblamiento fisiológico. La presencia de bloqueos de rama derecha o izquierda hace que se retrasen los cierres de las válvulas correspondientes. En el bloqueo de rama izquierda se retrasará el cierre de la mitral y aórtica, y en el bloqueo de rama derecha, las derechas. En el bloqueo de rama derecha es frecuente objetivar un desdoblamiento del primer ruido y segundo ruido, y en el bloqueo de rama izquierda un desdoblamiento invertido o paradójico. Se invierte el orden, en vez de ser aórtica pulmonar, es pulmonar aórtica. La igualación de las presiones sistémica y pulmonar en la situación de Eisenmenger también iguala el momento de cierre aórtico y pulmonar, lo que se denomina un segundo ruido único. Las estenosis valvulares retrasan el cierre de sus respectivas válvulas. Esto es, la estenosis pulmonar producirá desdoblamiento del segundo ruido y la estenosis aórtica un desdoblamiento invertido del segundo ruido. El desdoblamiento amplio y fijo del segundo ruido es característico de la comunicación interauricular de tipo ostium secundum. El tercer ruido y cuarto ruido, cuando aparecen, ocurren en la diástole. Son ruidos de baja frecuencia y por lo tanto se escuchan mejor con la campana del estetoscopio. El tercer ruido se produce por un llenado ventricular rápido o voluminoso durante la fase de llenado rápido ventricular al principio de la diástole, y puede ser izquierdo o derecho. El tercer ruido puede ser fisiológico en niños, atletas y en situaciones de gasto cardíaco elevado como la fiebre y el embarazo. Es típico de la disfunción sistólica y la dilatación ventricular, así como de la regurgitación ventrículo-auricular. El cuarto ruido no es fisiológico y se debe a la contracción de la aurícula que ocurre al final de la diástole contra un ventrículo que tiene una distensibilidad disminuida, lo que podría ser ocasionado por una hipertrofia por hipertensión arterial, una estenosis aórtica u otras patologías. No está presente en la fibrilación articular. Existen otros ruidos cardíacos. Tenemos ruidos cardíacos sistólicos, como los ruidos de eyección, lo que se conoce como el clic de eyección o de apertura, que se producen por la limitación a la apertura de las válvulas semilunares. Se oyen al comienzo de la sístole en su foco correspondiente. En la mesosístole se puede escuchar un clic en el prolapso de la válvula mitral
generalmente acompañado de un soplo mesotelosistólico, lo que se llama síndrome de Click-Murmur. Tenemos también otros ruidos cardíacos diastólicos. El más característico es el chasquido de apertura de la estenosis de la válvula mitral. Puede escucharse en la protodiástole, el knock pericárdico en algunos casos de pericarditis constrictiva o el plop tumoral por golpeo u ocupación del orificio auriculoventricular en los mixomas auriculares. El roce pericárdico puede oírse en sístole, en diástole o en ambas, y depende de la posición del paciente. Se va a escuchar mejor inclinándolo hacia adelante. Asimismo, las prótesis valvulares mecánicas producen ruidos con su cierre y apertura que no traducen un problema para el paciente en sí. Soplos cardíacos. Los soplos cardíacos se originan por turbulencias de flujo sanguíneo debido a enfermedades orgánicas, o bien por situaciones funcionales como el hiperflujo de sangre. La campana del estetoscopio es útil para auscultar los sonidos de baja frecuencia, como el de la estenosis mitral o tricúspide, o los ruidos tercero y cuarto, mientras que la membrana o el diafragma lo es para los sonidos de alta frecuencia, como las insuficiencias valvulares o la estenosis aórtica. Los focos auscultatorios son las zonas donde se escuchan con mayor claridad los soplos de cada válvula. Existen patrones de radiación característicos. El soplo de la estenosis aórtica se irradia a carótidas y el de la insuficiencia mitral se irradia hacia las axilas. Según su intensidad, los soplos se clasifican del 1 al 6, siendo el 1 de escasa intensidad, audible solo por personal entrenado, y el 6 que se oye incluso con el estetoscopio separado de la pared torácica. A partir del grado 4, el soplo asocia frémito, es decir, se palpa. La configuración o forma de un soplo hace referencia al perfil de la intensidad con que se ausculta. Por ejemplo, decrescendo, crescendo, decrescendo. La calidad del soplo se refiere a sus características: áspero, rudo, piante. Según el tiempo en el ciclo cardíaco en que aparecen, puede ser sistólico, diastólico o continuo, y según a la parte específica a la que afecte, se denominará proto si es al principio, meso si está en la mitad o tele si está al final. La gravedad de una valvulopatía no viene determinada obligatoriamente por la intensidad del soplo. Los soplos diastólicos indican siempre enfermedad subyacente. Los soplos sistólicos pueden no ser patológicos, como el soplo inocente asociado a situaciones hiperdinámicas, o mesosistólico, o el soplo de Still, muy frecuente en niños, que suele desaparecer en la adolescencia y que se cree se produce por la vibración de la base de los velos pulmonares. Asimismo, en ancianos es muy frecuente el soplo de esclerosis aórtica, por fibrosis y calcificación degenerativa de la base de los velos aórticos, lo cual aumenta su rigidez y su vibración al paso de la sangre. Con la inspiración, al llenarse de sangre las cavidades derechas, sus soplos aumentan. Este signo se va a denominar signo de Rivero-Carvalho. En algunas estenosis aórticas se da el fenómeno de Gallabardín, la conjunción de un soplo que se oye rudo e impuro en el foco aórtico. Todo esto causado por la turbulencia de la sangre en la aorta ascendente. Y se escucha musical en el ápex del ventrículo izquierdo por las citadas vibraciones de la base de los velos aórticos. Eso ha sido todo por hoy. Espero que este episodio te haya servido como complemento a tus sesiones de estudio. Cuídate mucho, sigue estudiando y nos vemos en el próximo episodio de este podcast. Hasta una próxima oportunidad y esperen un nuevo episodio de la serie de Visita a las Ciencias Básicas todos los martes y jueves aquí
por CME Online, la emisora en streaming de los profesionales de la salud de habla hispana.